Malä kɛ nhiam kä na siliŋ kɛ lɛri kä Nuɛr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Kɛ kɔr ni̱n tin pay wee cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca bieyni kɛ uniform ni, ti la̱t kɛ campaign kɛ kui̱ kuäär kä, rɛy wec ka Ayod County, SPLM-IO ca kɛ kɛp ɛ kumɛ South Sudan, rɛy wec ɛn wi̱ni ka Ayod. Nɛmɛ ca jɛ lat ɣöö ɛn täämɛ ca kɛ luɔc bieynikiɛn, ca lat inɔnɔ. Ca SPLM-IO ca jɛ luɔc bieynikiɛn tëë ca kɛp ɛ kumɛ, South Sudan People Defense Force rɛy wec ka Ayod County ɛ ram mi la commissioner. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi lɛr ɛmɛ bi liŋ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö banɛ kulɛ wä rɛy ruacdan ɛn dan ɛn ca lat, nɛ mi lat kɔn ɛmɛ tha̱a̱nydɛ kiɛ mɛn dan ɛn ca lat. Banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ dan banɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nath kɔ̱kiɛn kä cuŋni kɛɛl kɛ Nuɛr Online TV. Ca lat ɛn ɣöö ca bieyni, SPLM-IO tëë ca kɛp rɛy wec ka Ayod, ɛ kumɛ South Sudan People Defense Force ca kɛ luɔc ji̱ SPLM-IO. Kɛn bieyni tëë ca kɛp cikɛ bieyni kä rɔ̱diɛn ca kɛ kɛp amäni kuɔ̱mäni kɛnɛ kɛɛmäni tin la yath kɛ piny gua̱th dulɛ kɛ ɣöö ci cieŋ naath bi näk kä ci nhial naath bi demikä. Ci kumɛ min te rɛy wec ka Ayod kä Jɔŋley, jɛ lat ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛ SPLM-IO Secretary General Michael Bol ɛn ɣöö bikɛ la̱t tok, rɛy wec ka Ayod. Mɛn pen kɛ la̱t ni wän kä kumɛ SPLM-IO rɛy wec in wi̱ni ɛ ɣöö ca kuakiɛn ca kɛ kɛp, ramdan la commissioner, Ayod. Ɛn täämɛ, cɛ kɛ luɔ̱c jɔk kɛn kuak tin kɔn tin cɛ naŋ, kä ca lat ɣöö, jɛ ramdan ɛn, la Secretary General kä SPLM-IO rɛy wec ka Ayod County, cɛ ji̱ lat ɣöö kɛn kuak tëë ca kɛp ram la commissioner kiɛ kuäär Ayod. Thilɛ mi jiääk mi cɛ lɛl kɛ, ca kɛ luɔ̱c ɛ gɔaa, thilɛ mi ca ya̱r rɛydiɛn kiɛ thilɛ mi ca ka̱n thi̱n. Ci kɛ ruac mi ci kɛn lat. Ci kumɛ mɛ la kumɛ SPLM-IO cɛ kulɛ, cɛ lɛr cɛ kulɛ thöp kä kumɛ mɛ la, min te rɛy wec ka Ayod kiɛ kä commissioner dan kɛp Ayod cɛ lat ɣöö, gɔaa ɣöö derɛ mal derɛ jɛ la̱th nhiam, kä derɛ naath diaal derɛ kä pa̱a̱r, ce̱tkɛ mɛn cɛ lat bäŋ kuäär, dan ɛn kɛp Ayod cɛ lat ɣöö kɛn South Sudan People Defense Force kiɛ SPLM kɛnɛ SPLM-IO lɛt kɛn kɛɛl ni wän. Ɛn kuäär cɛ lat ɣöö mɛn lo̱kɛ ɛlɔ̱ŋ, kä SPLM-IO ɛ theme kiɛ mɛn danɛ ca gɔ̱r, jɔw lutkɛ. Tëë riɛn mi ca gɔ̱r jɔw lutkɛ mi ci lɔcdɛ ciɛ gɔ̱ŋ kiɛ cɛ lo̱k. Cɛ lat ɣöö nikɛ lɛr yɛn nhiam cɛ lat ɣöö ɛ mɛn ca gɔ̱r ɛ jɛn lo̱k ɛmɔ cɛ lo̱k ni SPLM-IO. Kä cɛn lo̱ŋni ɣöö dee kɛ campaign dee kɛn lat. Duundɛ ɣöö mɛn ca gɔ̱a̱r jɔw lutkɛ nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci ji̱ SPLM-IO ci kɛn gui̱cni röö kɛn nath in kɔn la kumɛ kä rɔ̱diɛn rɛy wec ka Ayod ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kɛp ɛ kuakä jɛ. Cɛ wee mi wä kɛn T-shirt mɔ wä kɛn jɔkdɛ wä kɛn woc kɛ lɛr in nhiam cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn wa jɛ woc ɛn gɔ̱r ɛmɔ thilɛ riɛk bä kuakä tɔ̱ bä kɛ thöp ji̱ SPLM-IO. Ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, cɛ kuakä tɔ̱ cɛ kɛ luɔ̱c jɔk, thil riɛk, kä thilɛ mi ci jiääk thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ram dan la Secretary General kä SPLM-IO, rɛy wec in wi̱ni ka Ayod County. Mɛn ca lat ɣöö, go̱rɛ mal kiɛ cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ mal. Ɛn, duɔ̱ɔ̱p nhiam rɛy wec ka Ayod County, kä ji̱ SPLM-IO. Ɣöö dee kɛn nath in kɔn in nhɔk ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO kiɛ kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar Teny, ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ kä jɛ kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p dan kualɛ go̱r jɛ ku lan campaign kä ɣöö dee nath dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cäŋ dan wa kueny gui̱i̱n wa jɛ la̱t, kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan, kɛ pay wɛɛr wän bi ben. Ku ɛn, kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱ri ba jɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Ɛ jɛn mi kua, Unified Force kiɛ dee jɛ ca ŋi̱eec mi la dee South Sudan, ci SPLM-IO, ci dee SPLM-IO kä ci dee SSOA, kä ci dee SPLM la South Sudan People Defense Force. Duŋni ɣöö ɛ dee, South Sudan ɛ cɛk. Alo kɛn kɛ naath ti bi no̱o̱ŋ marɛ wi̱c kä South Sudan. Thilɛ buɔ̱n kiɛ party mi cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛ kɛ naath kɔn la ji̱, Unified Force. Cuŋ kɛn la naath ti bi gaŋni tëk rɛy wec, kä South Sudan. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kua campaign kua kɛ lɛ la̱t in tämɛ naath in kɔn tin ba kuany la kua̱r, bi raar rɔɔdɛ nyoth ɛn ɣöö, dee wec dee jɛ luäŋ kɛ lätdikä, kiɛ cɛ wec cɛ dee luäŋ kɛ lätdikä. Bi nɛy tin kɔn in nhɔk ɣöö dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl, bi kɛn rɔ̱diɛn cu gɔ̱a̱r piny, kiɛ bikɛ cu cuŋ jiöknikiɛn, kɛ ɣöö bi kɛn cäŋ dan bi ben bi na kulɛ bo̱o̱t kɛ jɛ kiɛ ba kueny gui̱i̱n la̱t kɛ jɛ, bi kɛn cu lip a gɔaa. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, lät ji̱ SPLM-IO kɛ jɛ rɛy wec, kä Ayod, kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi naath tin kɔn te rɛy wec kä Ayod, kiɛ kä state ni kɔ̱kiɛn, bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ca nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n, go̱rɛ ni wä bi subscribe kä go̱rɛ ben wä ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.